Halo semua, seperti yang kita tahu, sekarang ini kita masih lagi dalam fasa perintah kawalan pergerakan yang hanya disebabkan kewujudan COVID-19 ini. Namun, apakah itu COVID-19? Mengapa kita perlu mengawal pergerakan kita hanya disebabkan oleh kemunculan COVID-19 ini? Baiklah, dalam video ini saya akan menjelaskan dan membincangkan secara ringkas apa itu COVID-19, apa gejala disebabkan wabak ini, bagaimana virus ini merebak, dan apakah langkah pencegahan untuk penularan COVID-19 ini. Ke semua persoalan tadi, saya akan jawab berdasarkan website yang telah saya sediakan di sini. Oke, pertama sekali saya akan menjelaskan secara ringkas apa itu sebenarnya COVID-19. Oke, baiklah. COVID-19 ini adalah sejenis virus yang mula dikesan di Wuhan, China dan mula merebak di kalangan manusia pada hujung tahun 2019. Namun ada yang mengatakan bahwa virus ini sudah lama muncul. Adakah itu benar? Sebenarnya hal itu adalah tidak tepat karena virus COVID-19 ini adalah virus baru yang diklasifikasikan dalam keluarga besar coronavirus, dan COVID-19 ini merupakan ahli baru yang ditemui pada 2019. Oleh yang demikian, sudah tentu terdapat beberapa jenis coronavirus lain yang telah muncul sebelum kemunculan COVID-19 ini, yaitu antaranya ialah SARS, SARS, Acute Respiratory Syndrome Coronavirus, dan juga MERS, yaitu Middle East Respiratory Syndrome Related Coronavirus. Namun antara kesemua jenis virus tersebut, COVID-19 merupakan virus yang paling berbahaya karena penularannya adalah secara menyeluruh ke seluruh dunia, tidak seperti MERS dan juga SARS ini. Oleh itu, wabak ini dikatakan adalah lebih serius berbanding dua virus tadi itu. Buktinya seperti yang sekarang kita alami ini, adanya kawalan pergerakan yang telah dikeluarkan oleh pihak kerajaan. Selain itu, COVID-19 ini juga dikatakan serius karena virus ini bukan sahaja mudah merebak dari individu kepada individu yang lain, tapi ia juga boleh duduk pada permukaan objek seperti tombol pintu, uang kertas, dan sebagainya untuk satu jangka masa yang lama. Oke, dalam slide ini saya juga menyediakan satu video, yaitu apa itu COVID-19 yang saya ambil daripada YouTube. Dan jika Anda ingin melihat semua video yang telah saya sediakan dalam video ini, Anda boleh tekan link di bawah. Oke, seterusnya kita beralih pula dengan bagaimana wabak COVID-19 ini merebak. Oke, di sini saya telah menyediakan satu gambar dan juga video. Berdasarkan gambar ini, cara penularan COVID-19 ini adalah satu, melalui udara dengan batuk dan bersin. Kedua, kontak pribadi seperti menyentuh dan berjabat tangan. Ketiga, menyentuh benda atau permukaan dengan virus di atasnya. Kemudian menyentuh mulut, hidung, mata sebelum kita mencuci tangan. Dan yang terakhir ialah kontaminasi tinja, namun ini jarang sekali terjadi lah. Seterusnya, perkara penting yang saya ingin kongsikan ialah berkenaan dengan simptom atau gejala-gejala apakah yang akan timbul sekiranya kita ataupun kita terkena jangkitan virus COVID-19 ini. Oke. Di sini saya telah sediakan satu gambar secara ringkasnya untuk memudahkan kita mengenal pasti apakah simptom-simptom jangkitan virus COVID-19 ini. Berdasarkan gambar ini, antara simptom-simptom jangkitan coronavirus ini adalah satu, tanda-tandanya ialah selesma, demam, kesukaran bernafas, dan juga batuk. Meskipun begitu, terdapat juga seseorang itu disahkan terkena jangkitan namun tidak menimbulkan sebarang gejala. Nah, di sini kita dapat lihat bahwa betapa berbahayanya virus jenis ini, bukan? Oke, kita beralih pula dengan kesan-kesan akibat pandemik novel coronavirus COVID-19 ini. Seperti yang kita tahu, wabak COVID-19 ini sememangnya sungguh
Sememangnya sungguh berbahaya karena penularan wabak ini telah memberi kesan yang sangat mendalam terhadap ekonomi negara. Seterusnya, penularan wabak ini juga telah memberi impak terhadap masalah psikologi manusia, misalnya masalah mental seperti stres dan sebagainya. Dan yang terakhir ialah memberi kesan terhadap peningkatan jumlah kematian. Kesan ini merupakan kesan yang paling jelas kita lihat di mana puluhan ribuan nyawa telah berkorban akibat terkena jangkitan penularan wabak COVID-19 ini. Oke, di sini saya juga telah menyediakan link YouTube untuk Anda lihat lebih mendalam berkenaan dengan kesan penularan wabak COVID-19 ini. Sebenarnya terdapat berbagai langkah yang boleh kita lakukan untuk mencegah daripada terkena jangkitan COVID-19 ini. Maka dengan itu, ini adalah antara langkah yang boleh kita ikuti. Yaitu yang pertama, menggunakan penutup muka dan hidung atau mask. Kedua, segera mendapatkan rawatan kesehatan apabila demam, batuk, dan selesma. Ketiga, makan makanan yang seimbang dengan memperbanyakkan sayuran dan buah-buahan. Keempat, kerap mencuci tangan menggunakan sabun atau hand sanitizer. Dan yang kelima, elak sebarang sentuhan dengan hewan dan perlu segera mencuci tangan jika terdapat sentuhan fizikal bersama hewan tersebut. Dan yang keenam pula, kekal aktif dan mendapatkan rehat yang mencukupi. Dan terakhir ialah elak daripada memakan sebarang daging yang mentah dan tidak dimasak. Dan di sini saya mau tambah satu lagi, yaitu sentiasa amalkan penjarakan sosial ataupun social distancing dimanapun Anda berada, ya, terutama sekali ketika berada di luar rumah, di kawasan yang ramai orang lah. Oke. Kesimpulannya daripada apa yang saya fungsikan dalam video ini sebentar tadi, kita sudah melihat apa itu sebenarnya coronavirus dan bagaimana ia merebak. Malah kita juga mengetahui betapa berbahayanya virus ini sehingga telah merenggut puluhan ribuan nyawa di dunia. Oleh yang demikian, marilah kita rakyat Malaysia berganding bahu bersama pihak kerajaan untuk sentiasa patuh akan arahan daripada pihak Kementerian Kesihatan Malaysia dan juga pihak hospital. Sesungguhnya mereka lah yang telah berusaha payah untuk memastikan kita semua sentiasa berada dalam keadaan baik dan bebas daripada jangkitan COVID-19 ini. Akhir kata daripada saya, stay home, stay healthy, and stay safe. Sekian. Thank you.